Rohingya Muslim TV channel re subscribe, like, share and follow. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Ji, ji, cúkuriya. Salin nozon. Fulic ók, militari ók, morot diri. Mui tuáñrare ekkán hotá fúinno gom gorí. Ebar tuló honó notidde hoddin. Beca beci lot fadar. Híkka diyan no di, sukun no di, de kalla hobar ni. PTI er hókumot honó ekkán zasé, hábar uore, duar uore saladde. Militari yó power átot loi decór bútore, manúic asé, pablik marer buli hoi, híte yó honó lekí adde, social media mazé fúnadde, hín be asé de. Mora honikka no dahá, kéyal goijjó, ekkán hotá. Lekí de, tuñí rastat mazé boi adde, zongolor bútore boi adde, ór asé, tuñí lekí zano de óile, ene monor issá mozin zongolor bútore zade añí borabor lekí. Híba óilde elómor lorai. Híba óilde elómor lorai. Kéyal goijjó. Hákikiyot ekkán uddú nai. Buijjó né? PTI fottí morok, hín militari no dahá. PTI fe zade militari marok, militari hín zade PTI fe no dahá. Weza ki? Haron ki? Húdar leké de ki? Edún moijjé, edún folana óiye, edún dosana óiye. Inore keéngori tuáñra yuncire gorí faribá? Híba loi añára hótara óiyi, kéyal goijjó. Híba loi añárar demak, añárar future zasé, híkka fíra felaiyí. Tara tara bazi giyé héngoi, tara tara bazi giyé héngoi, tara tara moror beca beci héngoi. Ibá uggúa situation ki hobar ni? Óde óde tara dinúa mili zaibói ekdin. Aung San Suu Kyi re monti anibó, mui ek hotá hoilum. Zoni sáte lain goijjé, Aung San Suu Kyi re monti anibó. Mori to mori gil goi, maiyafuwa íba. Buri íba mori to mori gil goi. No mori bazi tákile óito monti ani. Híba ei ar agottí ruza goli bade ekkán misil di aij dun dui dinor. Koumore larai tarai no gorí suni zagore tai bolla zasé héng hoi ekkán misil di. Ukilor áta bóle. Hoóito faro né iín tuáñra kéla iín. Aine? Tóile PTF boinne. PTF or hókumotor zuddó zahed ki? Military re maron. Tóile military r hókumot óilde lorai óilde ki? PTF ore maron. Toi marar de híinor uore ekkán situation niyolodde ki engole, uitará democracy lla marer, uitará sai ana cenglla marer. Diyanolla. Here febar zasé, hono suc somoj zasé, aibar hono ekkán taluk udda nai, hono ki kessú gorí no fare. Tóile PTF e marer de óile PTF e military hozon maijjos. Aitto lobbor PTF boinne loti. Óine? Óine? Zasé, agor furan futu odun, age age cánke cánke yang le ade military odun maramari goijjé de inkodun, e haddam zasé noya futu odun, zasé loi loi zasé. Zodi manúic mare de óile military mare de óile foto yo, video yo begin uri ai faron sa. Cúri nuaiyé, húdar leké de. Leké de ibá ammáde koum dóngco ói zagói. Zati añárar uggúa dóngco ói zagói, kiyal goijjó. Inor uore zodi demak adde future do. Salin no zon adde, yar agottí cótor uore, yar agottí zasé 36 zonor uore, híndilla híndilla uggúa mora dahá lekár uore. Te tuñíyo lekí no faron né, añíyo lekí no farir né? Military ttin 90 zon moijjé bóli, héen paper ekkán lekí tuli dile mottor, in fori zana de ítara ki hoó, social media mazé fúnai de. Fúnai dile mottor añárar koumor uore ki ói zagói, añárar koume tara tara baijjé bá. Mororiya. Ó, tara tara no baze de no baijjé. Mane, baze de hínor uore tuáñra leká inore 100% tuáñra biccác gorí no faribá. 100% biccác gorí no faribá inore. Buijjó né? Kayang ókkol uggúa, Kayang ókkole sóiyi hóbor tule. Kayang le PTF le forok atin. Kayang ókkole military le maramari goille mottor, Kayangor borowa niyole, Kayangor fous niyole nize baze, military hozon moijjé de yián nize baze clear gorí monti ai tarar mal samana uda dahái, clear gorí coña gorí video niyale ate tate photo só tuli di, paper só leki di. híinoré yuncuri gorí fare. Keyange attú hóbor hodin tutulon no niyala, honodin no faiba keyangottí. Tene PTF or hóbor zasé, juta beca beci asé. Otirikto juta asé PTF or hóbor. Híndilla military leká forattí hóbor beca beci juta asé. Te hétolla hoitó samodde, pebar leká iín beca beci lotfe nuaní de añára. Fori hé duror mazé fili di. Buijjó né? Pebar fori adde ki laf asé buli hoi, iín añárar future hóraf ói zaiboi goi. Kéyal goijjó. Ói né? Hétolla zinis iín eda báfa foribó. Yar baade keyangor, kecangor zinis iín faile iín hók hotá. Taggi ítara hó. Ítara hó de keyang ókkole hoi PTF loi lare óiye. PTF eto zon moijje, military eto zon moijje, iín keyange hoi de. Ói né? Larai keyang uggwá loi PTF ori bele alok. Beca beci alok. Dusara ítara fat. Ende keyang pura zaga mazé asé diri PTF. Mane fat dusara. Keyang zaga la keyang zasé ere PTF no gola zagar bútore tarar zaga alok gori ar din dila, type banai diyé de. Mogor tarar bútore group uggwá dilla gori support e táke zindigi bhor. Ói né? Mogor keyang larai gori diye mazé tara PTF or force honodin no lo. Keyangottú force furaiya, keyange dokcon mare de, dokcon niyala de hóbor. Ói né? Ziín helicopter telicopter folana dosana mare de, keyange mare de, PTF mare de no. PTF hodún gasor bonno kudún banai adde asé endilla. Zinis kudún loi adde asé. Manúic beci de hétolla public e, takar kessú asé, itara átiyar diye, NUG buli hoi. Hín loi adde honor dile asé girilla larai tura mura gori diya. Buijjó né, military e dañra larai gori diba, keyang loi nai gori no fare de. PTF e. Iín fúnoiya, iín te fúni kessú buzí zano de óile kessú hálot niyoli fare. Iín te Rasia, Sina, Amerikan. Amerikane ki goittó sar, Sinaye ki goittó sar, Ruse ki goittó sar, Pakistane ki goittó sar. Hálot ki bonit fare. Israelor mazé zulum golla gora failo. Bena nahák kotor uore. Amerikane miting gori dahái, Palestinor mazé manúic ókkol mara bade, fulic ókkol golai di, Israel ókkol golai di, hami kala gorer. Sobse bora duniyar mazé hone ki goittó sar hoóde zinis yián. Iín iín no, iín iín fili do. Buijjó né, hone ki goittó sar. Edda hotti. Larai musuri hoóñkka aintó sar. Ói né? Tóile duniyar mazé honímikká kulai no farir, dola di zasé beca beci dir, hé? Larai zasé, Ukraine larai maincóre zasé, héddur mazé hái hái zasé, Rus loi mukabela gorí táibolla, hé? Híyanor mazé zasé, Amerikane dola tola di zasé, híyanore zasé, híkka Ukraine zasé, beca beci tagot deháito sar. Tagot barái dito sar, te hono lamot de no, te hono raiyit de no. Ói né? Tóile musolmanor uore óile bol deháibo. Hé? Cókti asíl de dec Pakistanor mazé Imran Khanore fili, zasé aziya fela diye haliya zasé, Israelor mazé, Israele zaiya de zasé, Palestinore engori zulum gorer de iín, kiyólla, Turkire de, Iranore, musolman decore bol deháito no niki? Ói né? Lekin bol deháile Allah to beci duro no. Híte rasta bon ói giyé hók hotá hoitó saile. Buijjó né? US ottí rasta bon ói giyé goi, Europe ottí rasta bon ói giyé goi, hono zube zu nai. Ói né? Boro ostro zodi honímikká estemal goródde óile cúru gorí dibo. Zodi ete dine hoitó Allah Imran Khan zodi sirot mazé tákito buli. Yá yó fatkrai Imran Khanor decór bútore hókumot public loi bol gorí aní Sina de Rusore munte aníbiya, sai táko na tuáñra. 800 miliyan, 800 miliyan zasé dolar foóñsar bóle. Buijjó né? Rasiyattú fura no fura honó hotá nái. Ukraine mazé maitte maitte bóle ostro di di hín, duniyattú di di hín furai giyé en goddé. Híyanor mazé moto Joe Biden hoódde aññí ostro foóñsar bóle ki. Tará Joe Biden tará kéyal goijjé dé ki Rasiyare eddúror mazé dolar di, foicá di, beggúne mili loraiyar zasé, notiya, notiya gorar, tará mariyó no farer. Rasiyar ostro fura félto sar, héniyot goríballa. Aijjó to boro ostro zasé clear no goré. Aijjó to boro ostro zasé fire no goré. Allattú magot ekkána gorí só, ódar ar zikká ó duniyai suis firi zagói foribó, tatiya basá badile bai zagói. Rus asé, larái bazi giyé de ibár mazé boro ostor tún goríbolla, Allattú magot ekkána gorí. Boro ostor tún goille toi buzí faijjón de ki bol hattí hoddúr. Ehóno buzá zar uwa bol hattí hoddúr asé diya. Gura Yurop diya mili adde zasé, Yukrene ostor di, en ekkán zasé ostor banai, ostor baiccé de dec. Yakela duniyattú diba di ostor fura zagói buli hoi ostor foóñsar magor. Eé? Háiye toré ibá. Ibár mazé to eri doni nái, toré háiye. Ekkuare añáza bilibó. Yukrene ekkuare lofélaibó, dohól goríbo ekkuare. Hálot endilla ya. Lofélaiye, ya 10,000 fos foóñsai de hodún. Buijjó né? Ere ostor fúrai giyé hoódde, Yukrener razaye elan gorédde. Amerikane bóle hoódde 800 miliyon dolar, tar bade foóñsar, ostor foóñsar en hoódde. Híine fúraile ar mottor mazé hoói no farim, di no farim, en hoilé mottor moot no niya. Beca beci zuddó zahed nizor koumolla zatilla goré de er bútore, ar midiya banai zedún, midiyar mazé hom ham no, beca beci ham asé, otirikto ham asé. Osáiddo cóuti ham asé, ín añára hoi fari. Híya baade yó, Miyazi Abul Kasim báiyor bana kessú hotá hoóin, hás gorí, mor fuañijja bái, yáto ekkán adde cúru óile óit fare. Ze kessú midiyar bútore hotá hoiyó, beca beci cúkuriya, sarí mikká milai hoiyó, ar kessú hotá Pakistanor hotá hoiyó. Mui híyanor uore zalai adde kessú hotá hoi deháim, onora bekkúne fúinno. Duniyat mazé 2012 dóra 2016, 2017, 2022 goillé en uggúa koum nái de ki Rohingya koumoré hén molle adde ham goríbolla baáre, maa boinoré zulum odde adde besakinat goródde hínti uddár goríbolla. Tóile híndilla báiyain Allah subhanahu wa taala banai raikké. Goijjé yó, gorí aiccé yó, ar beca beci Allattú faiyum, Allar hañsé zai zuwab diyum. Tóile guruf bainné, gurufór bútore oinno decór hóbor hoór, ek decór hóbor hoór. Bái, ín social media, ín guruf. No? Raite dine sirif añárar Rohingya Salvation Armyr RSR báiyain koumoré foigam di modot gorí. Alhamdulillah, modot gorédde ítara modot gorér. Dedde ítara der, dir. Yá baade foigam dedde ítara foigam der. Yián ekkán Allah taalar ekkán boro cúkur, boro niyamot. Tóile RSA tonzim hoódde íba, tuáñra añárar dilla no, mogor añára hodún sapotdar, ze báiyainde, báiyain beggíne modot gorér duniyat tíyatti, hé báiyaindóre cúkuriya. RSA hoódde íba tuáñra añárar dilla no hoódde hín hoódde yián kiyólla? Hítara zobinor bútore. Tóile kessú manúic baáre asé, dahá no za. Tóile yián no de ki, RSA zodi añára tuáñrar dilla óito, añára yián buzíro, zaniro. RSA zodi añára tuáñrar dilla óito, social mediar mazé, híyan zasé, RSAr dhoóñr golot óito. RSA hoódde íba gom gorí hédmot asé. Kéyal goijjó. RSA hédmotor uore ham gorédde. Buijjó né? RSA hoódde íba beca beci hédmotor uore ham gorér. Kiyólla hédmotor uore ham gorédde en hoilé, híyan nizottí beggúnottí buzí luwa foribó. RSA bihúñce ham gorédde no, RSA hédmot loi ham gorédde. RSA ye thaim mozin sailé beggún bodola loi fare. Lekin no, RSAr bútore hédmot asé. Yián beci kamiyabi añárálla. Tóile ze RSA duniya bóri Allah subhanahu wa taala Rohingya zatire banai diyé. RSA honó fathir loi, honó hóraf maiyun loi, honó hóraf fathir loi duniyar mazé honó tonzim loi baza nai de yián duniyaye faiyé. Tará elan goijjé, tóile añára yó hé hédmotor uore, añára yó biccác gorí, añára yó solir. Tóile duniyaye hoi faijje. Tóile nizor hók nizor koume, nizor zatiye loibolla, híyan nizor koumor ade nizor zatir zimma. Híndilla hédmot loi añáráre Allah subhanahu wa taala banai diyé de uggwá tonzim, tonzim íba óilde ARSA. Tóile tarattí añárattínare hédmot loi hángara foribó. Tará sóke dekér, solafila gorér, ducmon hoddúr, ducmone ki gorér, ín beggín tarattí beggín zana. Tái né? Tará eén uddúa thaim zaibói goi de ki, tarár moónti tará larái gorí no faribó, tará fuas mari no faribó. Híndilla hédmot tarár bútore asé. Ín rul tarár. Añára gurúfor bútore din rait hó hó guzorir, kéyal goijjó. No? Yián óilde añára tuáñra hoiddé zimma adai gorídde. No tóile kesor gorí ekkol gorér. Ín beggín zaniba fari giyé goi de ki, hon honna hoddúror manúic, har hoddúr, hoddúror laik, har hoddúr, hoddúr elóm, har hoddúr baf, hoddúr zasé analyze, hoddúr zasé rul, hoddúr zasé situation, hoddúr zasé koumalla bafi zane, koumalla situation banai zane, hondilla fati bani zane, hondilla rulor uore koumore zasé ham gorí zane, zobinolla ham gorér né, meçilla ham gorér né, koumalla ham gorér né, zatilla ham gorér. Tóile tarattí zobin asé né, meçi asé né, tarár hédmot ki? Ín beggín. Becbák koume dui barator mazé ek barate buzí faijje, ar barate buzí no fare. Hín óilde uitará, zetará kessú no sine, duniyar uore zasé, gorib gonda ókkol añára beggín así, hér bútore, na ikká sine, na ikká sine. Beki dóilla hodún manúic añára Arkanor bútore, hítara. Tóile añára, tuáñra, añára dil sala sul bútore asé de hítara, añára beggíne hoi fari. Duniyar mazé uggwá honó aijjó yián hoitó samodde ki, yián no de ki, hotá yiánor mazé híndilla ARSAr bútore hédmot loi ham gorédde, híndilla uggwá hédmot jamaat bar kúle ki ARSAr zimma íba, ki añárar zimma? Honó decór mazé uggwá hédmot loi uggwá jamaat boni faijje de, híndilla uggwá Taliban government loi, híndilla uggwá jamaat honó mikká asé né? Añí tuáñre hoiddé aziya. Jamaat uggwá híndilla honó mikká asé né? Nai. Tóile no tákile modot gorát así, modot gorát asé, tarfor zasé modot gorér, tar basé alhamdulillah, tonzim zasé hédmot loi ham gorér, tonzim soli farer, tonzimoré tíya gorai faijjí. Tóile ehónor bútore uggwá jamaat zendilla Arkanor bútore hédmot loi ham gorér, híbar dilla uggwá jamaat, mane, zasé bar kúle ze honó decót, mane, hédmot loi ham goríbolla zodi arottí zodi uggwá zodi strong tákito, añárar ham beggín rulor uore aizaitói goi. Tóile híyan ARSAr bái ainde gorí di no faribó. Kiyólla? Ó de ARSAre support goré, ARSAre support goille ki óibo? ARSAre support no gorédde manúic nai. 93% maincór support. Kéyal goijjó, 93% maincór support. Tóile ehón hoó foredde ki? Tó support ín kiyólla? Hédmot ki asé support ínor mazé? Ítara WhatsApp group no, oinno oinno group ókkol decór mazé bani bani, party dilla gorí bani bani, group boni boni, mane, tóile tarár hédmot ki? Iín zodi sualor ade gorí aile, hotá hoi aile, beci lamba ya. Kiyólla? Zuab dibar rasta no táke. Híin beggín buzí añára hétolla nizam mari táki de. Honó dilla Rohingya Salvation Army lla koume zettarár modot gorér, héttarár modot híin loi koumoré hoi di, dawot di, nizor tonzimolla, nizor Rohingya tonzimolla honó así, zindigi bór así, fúañti así, sase tuñí zendilla support dar, media la ham gorór, añára yó híndilla. Buijjó né? Tóile yián buzó de ki? Ziyán Pakistanor hotá hoiyó, añí tuáñtte sual gorí razi. E sualor zuab fán zodi di faro de óile, añí Abul Kasim báiyore beca beci cúkuriya adai goijjum. Ki? Rus, China, American, Europe, Pakistan, OIC, duniyar mazé ze situation soler, ze situation soler ehón, zuddó adde larái, óine? Tóile Amerikane aiyadde genocide elan goijjé. Hon thaimor mazé ai tuñí doriya sagoror mure zaiyadde asé, doñr doñr mase ai háibolla buli adar diyadde zade bori.